Dzień dobry. W naszych rekomendacjach nie może braknąć książek dla najmłodszych przedszkolaków i dlatego dzisiaj Pomelo. Pomelo to seria książeczek, w których ukazało się wiele tytułów, między innymi Pomelo rośnie, Pomelo śni, Pomelo zakochany oraz wiele, wiele innych. Pomelo to różowy słoń ogrodowy, który mieszka pod dmuchawcem. W tym dmuchawcu w jednej z części się zakochuje. Są to krótkie, posiadające mało tekstu historyjki, a ilustracje w niej są idealnie dopasowane do tekstu. Historyjki te mogą stać się też dobrą podstawą do nauki, na przykład kolorów czy przeciwieństw, ponieważ w serii francuskiej pisarki ukazały się też takie tytuły jak Pomelo i przeciwieństwa, Pomelo i kolory. W tej książeczce Pomelo poznaje świat, odbywa podróż w nieznane. A to nieznane to kuchnia, toń czajnika, dywan, czubek skarpetki czy skrzynka z jabłkami. Pomelo sprawdza też, jak wygląda świat za murem jego ogrodu. Czy sprawdza, czy ktoś się do niego uśmiechnie, czy kwiaty za tym murem wyglądają tak samo, jak kwiaty w jego ogrodzie. Pomelo śni błękitne sny, bez początku i końca, oraz takie, o których wolałby zapomnieć. Tak jak powiedziałam, książeczka dla najmłodszych dzieci. Każda z tych historyjek kończy się mądrym, czasem zabawnym komentarzem, odnoszącym się nie tylko do słoniowego życia, ale również do naszego. Polecam serdecznie do pracy z dziećmi albo też do wieczornego czytania z maluchami. Pamiętajcie, seria Pomelo. Mianowicie śląskie na weekend i na całe życie.